Dove semo? Ma andate su. Dio, adesso. Sì, che Dio. Non ti serve quel passeggino, vero? Oh no. Che m'hai promesso che 10 anni si fa il rinnovo. Ma tirolese? No, no. No, ma io tirolese che vai al negozio di bottiglie. Allunghiamoci, poi si va via un secondo alla farmacia di via della Coca. No, prendi un barattolo. No, poi quello della farmacia. No, sono buonissimi, ho fatto i barattolini tutti così. Vai. Alla farmacia ti danno il succo. Che bello. Adeso ho sbagliato qualcosa. No, ho sbagliato. Va bene. Però questi grandi no. Questi sono a posto, questi devo cambiare. Voglio solo dire anche a lei, una volta. No, io non ce l'ho. 11 dicembre, vediamo. Questa è bella. Sì. Anche questa. Che bello che si può. No, due bicchieri. Che bello. Padre, le vedete che fa grazie, soprattutto là, aspetta, aspetta, che stavo... Oh, in inglese, in inglese, eh? Non lo so. Sea water. Sea water. Sea water. Porto due bicchieri d'acqua? No, no. Na, ohne Witz. Ich weiß nicht, wieso. Ja, und die ganze Zeit warum geht schon große rote Weihnachtsbaum. Wir haben den Weihnachtsbaum rosarot geschmückt und ihm seiner Freundschaft geschickt. Na, no. Ja, sie hätt schon. Na, wie hätt sie, na. Ja. Ja, ja, ich hab schon gesagt, gewisse Sachen will ich sowieso nicht mehr versuchen. Fammi tirare su un attimo il pane, così. Che bello. Adesso scappa. Ma tiro giù, no, ma tiro giù. Scappa dopo che tiro giù. Ah. Complimenti, ogni modo, bello. Vielleicht schneiden die trocken. Ja, es ist schon toll. Veramente un bel allestimento. Bellissimo, ogni modo, questo è un borgo, vero, questo qui? È meraviglioso. Bellissimo, veramente. Sì, li abbiamo, però non quelli piccoli, lei cerca quelli piccoli. Noi per il sì o no? Eh? Lo saluto, un abbraccio. A la tua età mestieri. Kak bude, če stalno bodo vse svetlo je tam prej. To mi to, vidiš, to mi uděláš. Uřežeš ten. Uřežeš to kolo ze stromu, vyvrtáš štyri a na štyri svíčky. Mama, mami, va! To je všecko takové ruční. Bello. Che bello questo qui. Queste, non so perché, poi vengono insieme. Ma adesso perché? Sì, prego, sì, sì, sì. Non toccare. Questi mercatini a che ora? Ah, allora no. No, possiamo andare. La cerimonia, non so che tutti e due mettono. Va bene se lo metto una volta. Se no questi posso sdraiarsi. Quello è... Sì, quello magari sì. E io non so brava a fare queste cose. Ma se vuole scriverlo su, quale qua, dai? Quale qua? Sì, forse. C'è confusione poi. Basta mettere una C, metto solo una C, basta, poi tanto poi. Ma anche il bar, i pub, sono tutti chiusi la sera, però. Ok, qualcosa comunque c'è da questo. Solo per assaggiare. La telecamera. Das habe ich noch nie gehört, dass so etwas gemacht wird. ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਮੈਨੂੰ, ਕਹਿੰਦਾ ਸਹੀ ਹੈ। ਇੰਜ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਬੱਟ ਜੀ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਆਇਆ ਨਾ ਪਰਸੋਂ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਤੋਂ ਨਾ, ਹੁਣ ਸਖਤੀ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ। Perché sei già prevenuto, no? Ciao. Thank you. Thank you. Če sem pudemo jedno určitě na trhu. Achtung, vorbereiten, schön sitzen bleiben, gell, dann fahren wir los. Einfach, weil es hat so richtig ein Venusfliegenfallen, weißt du? Von außen, und dann harmlos. Ecco, noi scappiamo e andiamo quattro giorni a Londra. Comunque sempre di quelle zone. Sì. È arrivato! Del 22 calcetto. Giusto così, giusto così, giusto. Tuta tua disposizione. Grande. Bravo. Complimenti. Bravo, bravo. Allora, lì viene 12,50. Abbiamo i pupazzi medio, 12,50. Apis octiola, eure manes leste Iovis. Evo ovako. Vielleicht wissen Sie es. Ich weiß nicht, Sie können das anschauen. Riecht macht nix. Wieder mal.